Хакас чирінің танығлығ орыннарынаңар кӧзідіглерні узаратчабыс. Іди піс пӱӱн сірерні Асхыс аймағындағы Ӱс Чул алай ба Чул пилтірі аалда пол килерге хығырчабыс. Пу кӧзідіг пастир алнында ох сурығ турыбысча: хайди орта адалар пу тайға чағын чирлерде орныхчатхан тоң хакас аалы? Истіг, сіліг чирлер, саңай пос тілінең чоохтасчатхан чон, кибірлерін ундубин, хакас чонның культуразын кӧдірчеткен, ағаа ӧсчеткен тӧлні чахсы кӧніктіріп одырчатхан улус чуртапчатхан орынны піреезі Чул пилтірі тіп адапча, піреелері Ӱс Чул. Суғҷах, кічіҷек суғҷах, ол піди ахча, тедігі пӧзік тағдың хыринҷа ол. Іди адап салған полбастар піс Ӱс Чул тіп. Ол мының алнында улуғ, улуғ суғ полған ол. Матап, маллар матап ахчаң полған ол суғҷа. Ам ол суғ вообще чох пол парды. Ну, кӧмезек, ахчаң кӧмезек. А пілбинчем, хайди аданнар полҷаң Ӱс Чул тіп. Анызын. А мынаң кизек ле чирҷектең сыхча. Аннаңар іди адаан полбастар піс Ӱс Чул тіп. Чул пилтірі аның сын ады. Чулҷах, ах килче ол мының артын, северо-западтаң ол ах килче. Чул чир, аны ол тӧӧге пірікче. Чул пилтірі. А Чул нимедең пол парған ол? Мин аны чоохтаам пу кӱннегі чігітті пасчында. Усть, Усть Чул. Орыстар аны адирлар Усть Чул. А хакастар аны потом пазох айландыр пасчалар. Ӱс Чул. Усть, Усть ниме, Ӱс. Пол парча. Ӱс Чул. Ӱс Чул. Вот так. А сын ады аның Чул пилтірі. Пурунғыда іди адаҷаңнар, я? Іди адаҷаңнар, аны улуғ кізілер чоохтасчаңнар. Чул пилтірі тіп, іди. Чул пилтірі аалында 50 азыра чыл пір хоныхтығ чуртап парчатхан Боргояковтар сӧбірезі Георгий Павловичтің сағызынаң чарасчалар. Чул пилтірі орта чоохтапчалар. Суғ пилтірі дее тізе, саба полбас. Чул пилтірі. А Чул пилтірі дее тіпчелер пірезі. Ӱс Чул. Ӱс Чул, че, Чул. Ӱс. Чул. Ӱс Чул. Чул или суғ чулы, че. Суғ. Ӱс суғ че піріккен чир Ӱс Чул. Хазах тілінең Ӱс Чул, а тадар тілінең дее. Ол Ӱс Чул, суғды Ӱс Чул тіҷеңнер бит, мына. Ӱс Чул тізе. Ӱс Чул бу. Пірезі Чул пилтірі, хайди ам аны орта тирге. Чул пилтірі дее орта полар. Орта полар ол? Я. Ол тігіздең килген суғҷах. Аның пилтірі. Міне, пу самый аның пилтірі. Чул дальше. Мустаҷах пар да. Аның пилтірі. Аның чамдығы тігі кӧрей дее пар, кӧн абый тӱскеннер аның. Ну, Чул пилтірі. Ну, Чул пилтірі ол. Орта. Піди дее, піди дее орта, я. Я, тігі, а тігізерсің килген бе, пеер ох пірікче ол. Ылырсыдаң килген. Анда Ылырсы, Тӧӧ. Тӧӧ суғ пу. Вот Ӱс Чул, Ӱс Чулдың піріккенҷе. Ол нимезі. Орны. Орны. Ол нимезі тіпчелер аны. Самый пилтірі. Суғдың пилтірі че. Ӱс Чулдың, Ӱс Чулдың пилтірі. Ӱс Чул, Ӱс суғдың пилтірі. Тадар тілінең Ӱс суғдың пилтірі дее кирек полча. Чонда пу аалны Чул пилтірі тіп адапчатсалар, хазна пічіктеріне ол Ӱс Чул тіп кір парған. Хайди даа пу аалны адаза, саба полбас неке. Сағам мында 1000-ға чағын кізі чуртап парча. Орта тізе, 2010 чылның чонны санға алғаны хоостыра, мында 933 кізі чуртапчатыр. Пурунғы тустарда тізең Ӱс Чул хости орныхчатхан Политов, Илимор аалларынаң улуғ полбаандыр. Міне, пу сағында полған піди одыра. Пу сағында ӱс-тӧрт ле ибі полған піди. Міне, пу ох ла иргі тураҷахтар тіпче, пу ох ла ниме полған. Кӧбізі пу сағында одыра полған. Но пастапта кӧні кічіг полған ол, пастап. Пастағы чон чуртапчаң. А соонаң андары пасха чирлердең кізілер киліглеп, ол улуғ арығ ӧс парысхан. Анда Андар и орыстар чуртирға килгеннер. Да. Пірее чирде хаас чирлерінең наа арыстанҷах полҷаң вот. Так. Орыстар пу Бейск районзартын андар кӧскеннер Ӱс чулзар, анда чирі хара чир, тайға чағын. Но тамах ниме саларға, ӧскірерге чахсы килістіг чирлер. Хазна пічіктерінде чул пилтірі аалдаңар пастағы танығлар 1889 чылға килісчелер. 1906 чылда Ӱс чул аалда пастағы школа азылған. Ол орынхан тураның сомын сірер амды кӧрчезер. Мында пір класстығ аалдағы училищеде пастап 11 пала ӱгрентір. Пу тураны ӱгредіг киренің кирексіністеріне пиртір Тачка Табастаев. Аның позы чуртаан ибі ам даа чул пилтіріне халған. 110 чыл мының алнында пастағы ӱгренҷілерні чыған школаның орнында амды аал чуртағҷыларының турлары. Ӱс чулдағы школаның тархынызар піс айланарбыс. Амды мында чуртаан кізілернің постарының чуртас оңдайларынаңар. Пурунғы чон чир-чайаанның танығларын чахсы сизінҷең, оларны хоостыра чуртаҷаң. Аалдаң хости тағдағы ачых орынны чул пилтіріндегілер Тас хамах тіп адапчатырлар. Піреезі аны календарь тіп адапча. Харғай парза пызахы, алтығри, анда ачых чир. Ол ниме парзох, піди харғай парзох че, чылдызар. Чылдызар кізі. Анаң на чыл, но ол календарь, можно календарь тирге, я. Пістің тағыҷах, андағ мағат чир, андар сыхлап парҷаң полғабыс олған туста. Анаң соонаң соорҷахтаң чылҷабыс аалға читіре анартын. Ачых чирде харал пастапча. Анаң че часхы полча, часхы, мына чылығ полча, де хар хайча анартын. Хай парча, чайға пол парча. Піске иди пілдірҷең. Ӱс чул аалның ӧӧн тании, поғдархазы ол Кистігі тағ полча. Аал ортазында турчатхан пӧзік тӧңейекте хайдағ даа туста кізілерні кӧрерзің. Сала тыным тус ползох, улуғ-кічіглер мында чыылыс парчалар, чоох-чаахтаң турып аларға, аалның чуртазын кӧріп аларға. Мынаң сығара Ӱс чул аядағы ла чіли чахсы кӧрінче. Ирткен тустардох Кистігі кізілер хайиин тартхан. Идилбек ада чааҷыларына хомартхы тас турчатхан орында хаҷан даа часовня полтыр. Анаң анда часовня пӱдіргеннер. Ол Кистігейде часовня. Мин аны оңнапчам, крестовыйлар полған ол часовня. Анаң андар ол часовняны ол Максимов апча кӧрҷең полтыр. Ӱлӱкӱннерге андар килҷең полтыр, Таштыптаң, олай Усестің абыс киліп, анда чонны чыып, Худайға пазырҷаң полбастар піс. Но. Анаң соонаң ол чыл, закон алысхан даа чізе. Но. Ол чуртас Худай кирегінең оңдалыбысхан ол часовняны чаап салғаннар, пиктеп салғаннар. Анаң аны чечен комсомолецтер азып алтырлар замокты. Анаң кірген полып, сынды кӧрген полбастар, ниме, образтар анда ниме полған. Анда скатерть, всё возможно. Мин не то помню. Мин уже кічігде кӧргем, анда пір картина полҷаң. А образ тіпчеңнер анда. Илья пророк ӱс аттығ ойлатча хайда-хайдар, тігі пулуттар аразынҷа. Аттар ӱс ат, чалыннар, азах алтыннаң чалыннар сыхча. Анаң аны ниме, олғаннар таснаң чағлапчалар ӱстӱнде. Ол картина. А ол халған полза, и чахсы ниме полар еді ол. А образтар анда, кем, апостол апсах, ол образтар ағылған ӧскемес анарсын. Ол часовнядаң. А ол часовня полғанда, аның алнында ниме полған, саң, улуғ саң. Аны матап сапханда, хысхыда, пу Картоевха читчең полтыр аның нимезі. Ӱзі. Ол нименің. А чаа тузында аны апарыбысханнар, а хайдар кем апарған аны, чолын. Синер, что армияға парча ол колокол. Ӱс Чул аалдаң сыхчатхан чолға стади хазыл парған кӱргеннерні кӧрерге чарир. Ол чазы чирлер пасталчатхан орыннардағы пастағы кӱргеннер дее пол парарлар. Ӱс Чул аалдаң сығара тайға саринзар орыннарда паза мындағ танығларны кӧрерге киліспеен. Археологтар істезіглері хоостыра Ӱс Чул аалдаң хости кӱргеннер Хакасиядағы иң пурунғыларның санына кірчелер. Арса олох тустағы кізінің сӧӧгін хаҷан даа тистігейде тап алғаннар. Часовняның даа хасханда анда сӧӧк учурап турлар. Часовняның? Ол часовняны алысхан соонаң же, ортазынаң захоронениеға полтыр анда хаҷан даа. Аның чоохтаны сӧӧк табылған тіҷеңнер. Ол кӱрген полбас па ит кистігі? А ол кӱрген нимес, ол пір от природы. А кемні дее чыыптырлар, я? А анда чыыптырлар кемні дее. Олар даа до ниме чіттір, часовняға чіттір, чыыстыр хаҷан даа. Но. Ӱс Чул аалда граждан чаазы парчатхан туста чаалазығлар полып охтырлар. Анда ниме, Ачинский сартын казачий отряд килтір, семья олар дее. Олар кӧзерге, тігі, Китайзар кірерге килтірлер. Ачинский сартын. Анаң олар Максим апчахты, ол орыс апчахты анда хонып. А олар даа сӱрісханнар ниме, хызыл отрядтар чізе. Партизаннар полған полар. Сизін салтырлар олар даа, ниме, отряд сӱркілчеткен. А аны сӱркілчеткен отряд, ол ӱчӱнзі ачы нименең дее кӧмес. Хайди хыраң дирге бе, ана, пилҷік. Ол пилді читіп, кӧрчелер, кистігейде кізілер пілдірче. Анаң атысхан полбастар паза. Атысханнар. Атысханнар, анаң ол халған анда ханҷа-да казактардаң халған кізілер тас сарох чӧрібістірлер. Чӧрібістір. Анда ухтыра даа тапчабыс, нимедең ол часовняның, не, пу, тӧгелерінде ухтар кір парған чізе. Да. А тіҷеңнер, анаң ол отряд казактардаң хайда-да оларға хызылларның сӱр парчаннары читкен устар, хайда, нимеде, пу Саяндағыларында. А ибдегі, аалдағы чон, ир кізілер аттарынға мініп, кӧні мылтых полған, тайға кірібістірлер. А палалар, ипчілер ибде халып, подполье кірлеп турлар. Чаа поларға читіп. Но аны іҷем чоохтаҷаң, подполье кірленер. Но абам ниме парыбыстырлар, аттығ. 22 чылда полған ол кирек. А пола-пола ол часовняны сайабысханнар колхоз тузында. Хайда малға азайдыбысханнар аны. Мин пілерде, не, ол часовня ла полған анда, істіндегі нимелері чох полған. Оңнабинчам полбассым ызы, ол кічігдегі нимені, анда, ниме, колхоз, пу нимелер полҷаң, анда хучалар тутчаң пір апчах. Ол хучалар анда тол парған полҷаң, піс ойнаҷаңмыс ибіре прай. А пола-пола ол ниме тастал парған, піске ойнаҷаң чир пол парған, чыылҷаңмыс анартын постоянно. А чыылҷаңнар анда харада, харҷа парза, хара тооза, ниме, соорлығ, саналығ анда ол, кистегейдең хайда килістіре чир, почему-то полған от природы. Совет ӱлгӱзі пу чирге килгені Ӱс чул аалға наа тын кирген. Хаҷан даа кӧп нимес чоннығ аал ӧс сыххан. Маллар піріктіргеннер тізең прай. Сосхалар азыраҷаңнар, хастар азыраҷаңнар колхозта. Ну, ары тудып прай. Ну, наа чирлер тартып, тамахтары чахсы полған, полҷаң. Анаң, ну, что, пола-пола чуртас. Чааға, чааға, ну, колхоз анда полған, Хызыл Чылтыс, Ӱс чулда колхоз, Хызыл Чылтыс. Анаң соонаң піріктірібіскеннер Ылырсыны, чаа алнында, 40 чылда Ылырстағы кічіҷек аал полған, анда Красная кавалерия полған колхоз. Аны піріктіргеннер Хызыл Тысха, анаң Красный партизан тіп ады полғаннар колхозты. Анаң хаҷан аал ӧс сыххан? Аал ноо чылда ӧс сыххан полар ол. Пу совхоз пол сыххан туста полар, аал ӧс сыххан. Чон чыылыс сыххан. 1924 чылда аал чуртағҷыларының кӱзінең, оларның ахчазына наа школа пӱдірілген. Амды анда кізі чуртапча. Че чул пилтіріндегі улуғ частығ чон прайзы пу школазар ӱгренерге чӧрген. Уғаа мағат учительлер полған. Мағат ӱгретчілер, уғаа пілістіг. Мин мында тоосхам читі класс. Ол учительлерді амға читіре мин матап сағынчам. Мин 47 чылда школаа парғам. Николай Егорович, Татьяна Егоровна, Мария Георгиевна, Ольга Павловна Бурнакова, Антонида Павловна Кичеева, Пастаев Николай Аверьянович. Уғаа кӱстіг мағат учительлер, ӱгретчілер полған. Ол тустағы олғаннар мағат кӱстіг сыхханнар школадаң. Илбек Ада чааҷыларын кӧрген кізілер кӧмес ле хал парирлар. Георгий Павлович Кичеев ол туста кічіг дее полза, улуғларнаң тиңе тоғынчатхан. Ам 41 чылда аны чоохтап пирем. Часхыда хыра тартысханнар, ниме, наа чир. Аалдаң тігіре анда узун хураң, ол хураңның хабырғазында, піди, ну, тӧзінде чізе хыра тартысханнар. Ам хыра тартыс чӧрчебіс, теде, анда полевой стан полған, Чулҷа хыринда. Анаң пір чалаң кізі килче пістерге. Киліп читсе, кӧрзебіс, кем, Боргояков Андрей. Ниме тіпче, кил, пала, шорка чох тіпче, пір звеньевойға. Ниме тіпче, сірер тохтат тіпче, хыра тартыс кирегін. Контора хыринда собрание полча тіпче, андар хығырчалар тіпче прай кізілерді. Тіпчелер, сірерді сайып, андарох парыңар прай. Контора хыринзар. Чаа пасталыбыстыр тіпче. Германия чаанаң кірібістір. Анаң собрание ачилар. Председатель колхозтың, председатель исполкома сельсоветтің анда, ол Тюдешев, ағаа чоох пиргеннер, ол чоохтапча, я, чаа пасталыбысхан, Германия объявлять полбинча кірібіскен піске тіпче. Амды кистегейде Илбек Ада чаада халған чир-суғҷыларға турғызылған хомартхы тасха 80 чыл. Аны пу аалдаң сыххан саблығ хакас журнализі Филипп Бытотовтың кӱстенгенінең турғызарға чаратханнар. Аны ікі харындазы, аҷалары алған ещё. Ещё абазының хада чӧрген, ары чаада халған. Ол пастағы тирге можно аны, хайди памятник погибшим. Хакасияда? Даже Хакасияда даа сағынчам мин аны. Или Абаканда полып тӱскен, что ли, но районда ол пастағы. Ол. Прай чон кӱзінең иділген ме, алай полысханнар ӱлгӱлер? Олар аны пастап нимедең иткеннер. Бетонированный тас, нименең, тастаң бетонированный. А Бурнаков Михаил, художник, ол пас пирген кізілернің прай аттарын, ол, а соонаң олар аны, что, Кымборгияков тузында алыстырған или мраморға, мраморный салғаннар аны, да. Чон участоктар чааның ам халбааннар олар. Олар чаа тоозылған кӱнге анда чыылысчаңнар. Амды пу чонның сын хумартхы орнынзар чағынғы ааллардаң даа кізілер илееде чыылысча. Пу таста оларның туған-чағыннарының аттары саңайға пазыл парғаннар. Оларның сомнарын тізең орындағы ортымах школада кӧрерге чарир. Чаадаң айланмаан чааҷылар. Піс ааллардаң чыып, олардаңар кӧмес пас стенд ит салғабыс. Но мында прайзы сыңмин парғаннар, соонаң уже тапханнары. Но піс аны алыстырып, чон иде ит саларбыс. Мында хығырғанда кӧбізі командирлер пулағлаптырлар. Олардаңар искенде, махачы чааҷылар полтыр. Бурнаков Гаврил Гаврилович, міне, аның ікі хызы пістің Чул пилтірінде чуртапчалар. Ну, пірсі ӱр ниместе Ах Чарыхтаң парыбысхан. И, ниме, Гаврил Гавриловичтің кӧзіткеннер пічіктерін, аның ысхан, чаадаң ысхан пічіктерін. Анда хайди ол пічіктерні хығырғанда, чоохтапча, хайдағ хазыр чаа полған, хайди олар махачы кӱресчелер. Илбек Ада чаадаң хазых айланған кізілернің сомнарын ідӧк маалап, чазап, ӱнетін стенд тимнеп салтырлар Ӱс Чул аалдағы ӱгретчілер, ӱгренҷілер. Полған на кізі хайди, хайди чааласханнаңар ідӧк пічіктер чыыл парған. Турыстыра тоғыс ит салтыр сағамғы тӧл чаада полған чир-суғҷыларынаңар. Чул пилтірі аалдағы школа музейі тізең иргі танығларға пай полтыр. Оларны пір чирге чыыр тоғыс хаҷанох апарыл сыххан. Иң пастағызынаң пістің школада музей устап, тӧстеен Боргоякова Мария Павловна. Ол история ӱгретчізі полған. Анаң соонаң кӧмес тоғынған Боргояков Александр Алексеевич, история ӱгретчізі тоже. И анаң соонаң ӱр чыллар музейнің тоғыс апарылбаан. Анаң соонаң Жанна Георгиевна Толмашова хатап анаң андар узарадып, музейдің устағҷызы полып кӧп чыллар тоғынған. Анаң соонаң мин, ниме, устағҷы полчам. Прай аалдағы чонның чағынғы ааллардаң чыылған нимелер ба мында? Я, олғаннар чыылғаннар, іҷе-пабалар пірее ниме ағыл пирчелер. Мынзын пирген, Какаева Мария Прокопьевна пирген. Іҷемнең халған нимелер полған. Евдокия Петровна мында музейде тоғынған, школада полған. Анаң андар пирілген полған, Евдокия Петровна тоос парған соонаң, ниме, Ханинен, міне, хончых учительница, андар парлапсхан ол нимелер. И паразында кізінің иргі хуруғ арығ нимелер, хаҷан даа тудынған нимелер тастабызарға айастығ охтар. Иди музейзер дем, ещё пирчіксім дем. Аны музейлер, ниме, тарғанах, я, андар салҷаң даа нимелер чох. Хаҷан даа Тӧӧ суғ хастади 26 кічіг аал полтыр. Оларның орныларын таныхтап салып, чапсых кӧзідіг тимнеп салтырлар Ӱс Чулдегілер. Сарығ Хол аал, пу Ӱндіркі Тӧӧдең пістің Ӱс Чул саринзар парчатса, Молҷаң аалы, Кизек Тирең аал, Сырай аалы полтыр. Анаң мына пу Чул пилтірі, Чул пилтірінең От пилтірі саринзар Хара Тал аал, Парлан аалы, пу От пилтірі, пу ам сағамғы туста. И суғ кизіпсе, Тӧӧзер, пу От пилтірінзер парчатса, суғ кизіпсе, Маңнығастар аалы, Маңнағастарның аал хыринда ещё Халын аал полған. Но ноға-да мында кирілбин партыр. Маңнағастар, так, Сорлар аалы, Ибіре Сас аал, Тӧӧ Чоғархы аал, Тӧӧ Чоғархы аалның Мӱзі аал. Но Мӱзі аал, минің пабам Николай Сергеевич, ӱр ниместе сурам мин аның, аның іҷезі Александра Ивановна, хакас ады Кукнин. Вот ол пабам чоохтаҷаң полтыр. Ниме, Мӱзі аал ибіре ещё ікі, ну, аалҷахтар пар полған полтыр. Ӱс, тӧрт чурттығ, Мӱзі хайдағ аал полтыр. Чоғархы Мӱзі, Индіркі Мӱзі ааллар полтыр. Минің ууҷам Мӱзі аалдаң полған. Анаң ары минің пабам кічіг туста андар чӧрҷең полтыр. А мында, ну, Мӱзі аал пір ле пас, ниме, иділ парған. Ещё можно идібізерге андар пас саларға, и мында Халын аал тіп ещё. Чоллығ Хол аал, Тыттығ Хол, Пазан. Пазан аал и паза Ӱт. Ӱтсер алдыра, мин кічігде чистекке чӧрҷең полғабыс, анда пір тура турҷаң, пір ағаа чуртаан полған, кічіг тусах килзе. Лимор аал амғы туста пар ол, и Полит аалы пар, и Тирең Кічіг аал. Мында ол ам картада пар, но амғы туста чоғыл. Тоже Нижний саринда. Индіркі Тӧӧ саринда. Пай абдыралар, иб аразында тудынҷаң ниме, но орындағы чон хайдағ синде чуртаанын чахсы киречілепче. Музейге чыылған тырбоостарны, хыптыларны, абдыраҷахтарны, пурунғыда иб аразында тудынҷаң аймах тиріглерні тӧл чиріндегі чон позы пеер ағылған. Анзы мында чуртапчатхан кізілернің ирткен тусты улуғлапчатхан хылиин кӧзітче. Кем парыбысхан тӧллернің чуртас оңдайларын, чоохтарын, чозағын аарлапча, улуғлапча, аның таңдағы кӱні ізестіг полар тіпчелер нооза. Амды піс Ӱс Чул аалдаң сыххан иң улуғ частығ кізілердеңер чоохтирға сағынчабыс. Чуртаста пірее полып парча, ниме, асхынҷах ниме чох, чуртап салды мин ам. Часта. Ӱс Чулда ам самый улуғлардаң мин халдым. Ир кізілердең. А ипчі кізілердең Томна Танычакова. Ол Томна ам даа хазых чӧрче ол. Ӱс Чул аалның иң улуғ частығ чуртағҷызы Домна Степановна Саражакованаңар чоохтирға уғаа ачырғастығ. Піс анаң тоғасхан соонаң нинҷе-де ле кӱн ирткен, ууҷа кізі ах чарыхтаң парыбысхан. Пу аның халғанҷы хумартхы сӧстері полғанға тӧӧй. Таначаковтар Ӱс Чулдаң, Таначаков. Ӱс Чулдаң сыххан олар? Но. А мин позым тігізер парғам анда, ол Саражаковтың. Ӱс Чулда тоғынғабыс, хой хадарғабыс. Мин харазын хыра тартхам, тігі, нимедең, хара хыра тарттырҷаңнар, хыра тартчам, ай чарығына. Анаң тартпаза, сохчалар кізіні. Ирік чох тартығын ада хара, ай чарығына. Сохчалар, ол кізі пірдее чоғыл. Ата пирерленген мин. 30 ноябрьда ууҷа чуртапчатхан турада ӧрт сых парып, улуғ частығ азахтарынаң ағырығ кізі анаң сых полбин салтыр. О, аны даа хайди чоохтап аларға. Ата пирерленген мин. Ам 90 часха чит парды нимеспін ме? 26 чылда. Позының тузындағы чоннаң хада чуртастың иң ирелестіг чылларын кӧрген, оларны иртіп алған кізі Домна Степановна Саражакова амды сын чирде ле амыр истіг чуртас кӧрче полбас па за. Чул пилтірі аалның тархыннаңар кӧзідігні узаратчабыс. Чир постың тӧреен чирі посха аарлығ. Чоны даа, чирі дее. Истіг, мының алнында истіг чуртаҷаңмыс, мында чон Хынығ чуртаҷаң. Пос пір аалдағы кізі, алғанҷых постың харындазы, чіли ӱгреніс парчаң кізі, пос. Пӱӱл пу аал паза пір танығға пай пол парды. Мында тӧреен-ӧскен саблығ хакас тахпахчызы Евдокия Петровна Тыгдымаеваның туразында хумартхы чардых ызылды. Пу кӱнде тӧл чирінің саблығ ырҷызының ибінзер прай Хакасияның тахпахчылары чыылысханнар. Нинҷе ыр сал салған чонның хынған тахпахчызы позының чирінеңер. Салғахтығ минің тӧӧм. Амды олох тӧреен-ӧскен тӧл чиріне хыныстарынаңар сарнапчалар Ӱс Чул аалның чииттері.